Selâm aleyküm, efirde Zaman, bugün mayısnıñ 17-si ve Qırım işğaliniñ 810-ncı künüdir. Bu saatqa olğan haberlernen tanış etmege azırmız. İşğalci Qırım akimiyetiniñ politsiya hadimleri Meclis reis muavini İlmi Umerovğa ihtar kâğıtını berdi. Vesiqada Umerovnı kütleviy merasim teşkilâtçısı kibi qayd ettiler. Mayısnıñ 18-inde saat 12-de sükünet daqqası keçirilecek, soñra ise Hanlar sarayınıñ camisinde namaz qılınacaq. Дело в том, что в этом предупреждении моя фамилия проходит как организатор массового публичного мероприятия. Я возмутился, сказал, что в этом году региональный Меджлис принял решение не обращаться в структуры власти, потому что все равно будет отказ, и решили не проводить мероприятие, которое называется митинг, все равно уже 2 года не проводили, потому что запрещают, и решили провести два небольших мероприятия. Когда я уже текст этого предупреждения пытался прочитать, вернее, я его прочитал, но там везде, где речь идет о каких нарушениях идет речь, стоят прочерки. То есть никакие мероприятия, на самом деле, они тоже не знают, какие мероприятия кто планирует, но пытаются кого-то предупредить. И этим кто-то оказался почему-то я. Я отказался подписать предупреждение, но они ушли. Не знаю, какие действия с их стороны будут завтра. Будут ли они препятствовать проведению молебна и проведению возложения цветов. Ну, если бы я подписался, это я бы согласился, что я выступаю в роли организатора массового мероприятия. Ukraina qıtasında teşkil etilgen Qırım prokuraturası qırımtatar halqına qarşı olğan soyqırımnı taqiq etip başladı. Taqiqatçılar şaatlarnı soravdan keçireler, arhivlernen çalışalar ve alimlerniñ işlerini ögreneler. Uquq qoruyıcılarınıñ çeşit türlü qıyınlıqlarnen rast keleler. Sürgünlik şaatlarınıñ çoqusı işğalge oğrağan Qırımda yaşay. Şu sebepten prokuratura insanlarnıñ saytta qayd etilgen telefon ve elektron poçta vastasınen bağlanmağa rica ete. На сьогоднішній день нами встановлено понад 150 майже потерпілих, які на даний час ще проживають на материковій частині України, і в тому числі в Криму. Основною задачею є встановити юридичний факт цієї події, задокументувати його проведення розслідування і довести в судовому порядку, що це дійсно був геноцид. Незважаючи на те, що парламент і вся цивілізована спільнота визнала це геноцидом, ми повинні це все, я ще раз наголошую, провести встановлено законом процесуальному порядку і щоб було відповідне судове рішення. І багато громадян, яких вже немає живих, їх сім'ї зможуть звернутися до держави окупанта з метою компенсувати як мінімум матеріальні втрати, які поніс наш народ в 44-му і подальших роки. Qırımtatar halqınıñ sürgünligi soyqırım kibi tanılsa da, Rusiye agressorı tarihte olğan derslerini köz ögüne almay. Tarihçı Gülnara Bekirova bildirgenine köre, soyqırım yahşı ögrenilgen meseledir. İşğalge oğrağan Qırımda ise tayinlengen akimiyet soyqırımnı devam etmek içün Kremlden vazife ala. Bunda siyasiy ekspert Yuliya Tişçenko emin. Демографические страшные потери, культурные потери, потерян язык, по сути, ну вот в какое-то время он вообще не развивался. Масса людей ну, находилась в таком, ну, и находится до сих пор. Мы еще вот эти вещи какие-то не отрефлектировали, да, о том, что масса людей первые годы, находясь в изгнании, потеряв много людей, да, даже вот эти психологические аспекты, мы их не понимаем, да, и потом длительное время уже вот эта политика же геноцида продолжалась, потому что в 1956 году большая часть депортированных народов вернулась в места прежнего проживания. Крымских татар эта милость властей не коснулась. И это такой, знаете, геноцид, продленный во времени. И мы вот эти вещи мы уже должны, ну, психологи, исторические психологи, ну, специалисты должны рефлектировать уже, ну, на уровне современных каких-то научных знаний. Тільки перед виступом Джамали, наприклад, 12 травня в Криму були обшуки ну, пов'язані з кримськими мусульманами, які планували скриту антиконституційну діяльність. От просто замислитесь, да, скриту, приховану, а потім, значить, Там наслоюються різні речі. Тобто було заарештовано, потім його відпустили про підписку про невиїзд Тюльмі Умєрова. Через 10 хвилин після його, ну, фактично затримання, коли його везли до Сімферополя, з'явилась новина на урядовому, ну, тобто це урядове видання ТАСС, там, де Поклонська все прокоментувала. Тобто, так само, до речі, і от інформаційне висвітлення було щодо визнання Меджлісу Міністерством юстиції терористичною організацією. Тобто це не кримські сценарії, це саме сценарії московські. Yarın qırımtatar halqınıñ genotsid qurbanlarınıñ hatıra kününde Aqyarda oquv tedbiri keçirilecek. Sürgünlikniñ yıllığında Aqyarda 1944 senesinde olğanı kibi sirenalar yañğıracaq. Sirenalar saat ondan on birgece çalışacaqlar. Akimiyet vekilleriniñ malümatına köre, oquv tedbirleri fevqulâde vaziyetniñ telâşı olğanı içün keçirilecek. Rusiyeniñ Nijniy Novgorod şeerinde qırımtatarlarnen birdemlik aktsiyasını keçirdiler. Muhalifet Fikirdeşlik areketiniñ azaları qırımtatarlarğa olğan repressiyalarğa qarşı narazılıq aktsiyasını teşkil ettiler. Aktsiya ise tartışmalarnen neticesinde yekünlendi. Парни, как бы в целом, вот здесь сколько народу прошло за 20 минут, которые я стою, никто вас не поддерживает. Не было еще ни одного человека, который в этой толпе, который стоит напротив вас, сказал бы, что мы с вами. У вас тут 10 человек, очень маленькая кучка, с которой народ не солидарен. А вы себе присвоили как бы право говорить от имени нижегородцев. Напротив прекрасного кинотеатра, прекрасная пешеходная улица. Нет, я говорю от имени тех людей, которые здесь были. И сегодня мы здесь собрались для того, чтобы потребовать от российской власти прекратить преследование крымских татар, продемонстрировать нашу солидарность с крымско-татарским народом. Мы не хотим, чтобы сталинские преступления 20 века вновь повторились в нынешней России. И требуем прекратить преследование крымских татар. Amerika Qoşma Ştatlarında sürgünlik qurbanlarını añdılar. Anda Ukraina elçiligi Atlantik Şurasınen beraber tamır halqnıñ vaziyeti aqta muzakere keçirdiler. Toplaşqanlar Krım protivostoyaniya vesiqalı filmni baqtılar. O, Rusiye tarafından Qırımda ötkerilgen qanunsız işğali ve insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında tarif ete. Herson sakinleri sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına oturtılğan terekler alleyasını yañılattı. Aktsiyada em esli-başlı insanlar, em de kiçik balalarnen qorantalar iştirak etti. Olarnıñ arasında tek qırımtatarlar degil de, diger millet vekilleri de bar edi. Sürgünlikke oğrağan qartlar başından keçirilgen facia aqqında tarif etti. 48 человек в одном, в одном вагоне. И вот э, закрыли и будь здоров, и поехали. Невозможно в туалет сходить. Все это, боже мой. 18 дней мы ехали туда. Мы не знали куда. Потом уже 18 день Узбекистан. Мы станция Джизак, Самаркандская область. Если по дороге там в вагоне кто-то там заболел или умер, брали там река какой-нибудь через мост проезжать, говорит, за руки, за ноги эти военные брали, выбрасывали, говорит, реку. В этом году э, часть деревьев подсохла, потому что ну, жизнь течет, и здесь очень такой суровый климат, в смысле, что дождей не было, и несколько деревьев высохло. Мы докупили 25 деревьев, и сегодня мы их высаживаем. Э, пришло тоже достаточно много людей. Это тоже радует, потому что такие моменты, они сближают людей, как и общие беды, и такие, в общем-то, как говорится, и в радости, и в горе. Да? То есть э, очень показательно очень правильно, что именно в Херсоне э, создан там такой э, сквер памяти э, тех, кого депортировали из, из Крыма, коренных жителей Крыма. Это, это очень верно, чтобы именно, знаете, хорошими делами напоминать о том, что, ну, чтобы память сохранялась в хороших делах. Это самое важное. Поэтому я и год назад был, и сегодня пришел поучаствовать в этом воскреснике, чтобы убрать сквер. И у меня там дерево, я э, на протяжении года поливал его, его регулярно и следил за, за этим деревом. Мне приятно, что оно, что оно растет. Or Qapı rayonınıñ Voenka köy aktivistleri hatıra tedbirini keçirmek içün yerli akimiyetke ta mayısnıñ dört künü bildirüvlerini yolladılar. Lâkin işğalciler planlaştırğan merasimniñ keçirilmesini yasaq etti. Yerli memuriyet yolbaşçısı Yekaterina Maksimovanıñ añlatqanına köre, o kün ve o vaqıtta Komplekske akimiyet temsilcileri çiçekleri qoyacaq ekenler. Voenka aktivistleri işğalcilerinen beraberlikte merasimni keçirmege istemeyip, Rusiyede insan aqlarını qorçalağan temsilcigi ve mahkemege şikâyet yolladılar. Ukraina uquq qorçalayıcılarınıñ tüşüngenlerine köre, rus ombudsmeni Qırım sakinlerine politsiya ve FSBden qorçalamaya bilir. Ukrainadaki uquq qoruyıcılarınıñ koordinatorı Olga Skripnik emin, Rusiye insan aqları boyunca temsilcisi, yani sabıq general-mayor Tatyana Moskalkova içün insanlarnıñ siyasiy ve grajdanlıq aqları birinci yerde turmay. Да, она делает упор на социальные вопросы, да, и, в принципе, уводит, э, скажем так, внимание от э, кричащих проблем, в первую очередь в сфере свободы слова, среди э, препятствия деятельности журналистов. Она, конечно, в двух словах говорит про обыски, но в любом случае там только с точки зрения российского, естественно, законодательства. И в целом, ну, если честно, рассматривать ее как омбудсмана для нас крайне сложно, потому что это человек системы, причем человек российской правоохранительной системы, для которых, конечно, государство будет в приоритете, чем права человека. Yarın üyle vaqıtta ukrain tele telekanallarında sükünet daqqası ilân etilecek. Ukrainanıñ televideniye ve radio yayınlavı boyunca Milliy şurasınıñ qararına köre, teleradiokompaniyalar saatte bir kere Hatıra künü aqqında söz yürsetecekler. Bunnen beraber, yarın ukrain tele telekanallarında komediya, şaqalı ve eglenceli programmalarnı yayınlavı toqtatılacaq. Bu ise soñki haberimiz edi, yayınlarımıznı qaçırmañız, ATR ile oluñız, körüşmek üzre.